Je marchais dans des bois éclairés par la lune. La nuit avait défait sa chevelure brune. Au loin, une chouette chantait. Je décidai alors, poussé par le mystère, de suivre cette voix qui nourrissait la terre de ses accords désenchantés. Mais plus je m'avançais et me rapprochais d'elle, plus l'ombre déployait ses vagues éternelles dans les feuillages infinis. Si l'oiseau n'avait pas picoré les ténèbres, si la mort n'avait pas brisé son chant funèbre, aurais-je pu trouver son nid? Le silence, soudain, devint impitoyable. Je voyais, dans le noir, briller les yeux du diable. Ô sinistre imagination! J'étais seule, livrée au cauchemar du monde, sondant aveuglément l'obscurité profonde, ouverte aux pires obsessions. Loin de tout, terrifiée, sans boussole et sans armes, je sentis sur ma peau tomber d'étranges larmes, les larmes froides du néant. Englouti le sentier, englouti l'espérance. Derrière les baisers de son sourire rance, s'ouvrait un abîme béant. Et pourtant, tout là-haut, déchirant les nuages, la lune préservait mes pensées du naufrage. Sa clarté transperçait les cieux. Je poursuivis ma route au fil de sa lumière, indifférente aux cris des ronces et des pierres, une lueur au fond des yeux. Après plus de 1000 ans, épuisé par mes songes, l'esprit tout imprégné du temps qui se prolonge, je quittai enfin la forêt. Devant moi s'étendait un immense royaume, un jardin où le lys, en ses divins arômes, absorbait le sang des regrets. Je cueillis une fleur et portai à mon âme la sève veloutée de son parfum de femme. Et c'est pendant ce doux moment qu'une biche apparut, laissant entre les branches, comme un voile d'amour, traîner sa robe blanche jusqu'aux portes du firmament. Elle posa sur moi ses yeux pleins de tendresse, et bientôt se leva le vent d'une promesse. Ton cœur sera lié au mien, tant que tu chercheras par-delà les tempêtes les vins de la beauté qui montent à la tête. L'or et l'argent ne valent rien. Puis, semblable à l'éclair d'un long rêve qui passe, sans attendre le jour et sans laisser de traces, elle bondit sur un rayon. Et avant que je puisse estimer ma fortune, elle espérait déjà dans le croissant de lune, les yeux rivés sur mon crayon.